Видза оланныд, муса коми войтыр. Тайӧ бара ме, Татьяна. А тайӧ менам муса каньӧй Сенюк. Талун ми тіянлы кӧсъям висьтавны озыр морт йылысь мойд. Важӧн-важӧн ӧти сиктын оліс-выліс озыр морт. И вӧлі сылӧн зэв-зэв бур мӧс. И коркӧ мӧскыд вошис. Лун корсисны, мӧд, вежон коли, а мӧскыд некыдз оз сюр. Озыр мортыдлы жаль мӧскыд, дерт, бур мӧс вӧлі да. Шуӧ гӧтырыслы: «А вай кутам Енлы кевмысьны. Шуам Енлы, мый сюрас кӧ мӧскыд, ми сійӧс казнаа сетам». А казнаа сетнысӧ сійӧ вӧлі важӧн ног шуӧны козьнавны кодлыкӧ. Гӧтырыд сідзи шуи: «Вай кевмысям». Пуктісны сись и ӧтвылысь кутісны кевмысьны. «Енмӧй, батюшкӧй, косӧд мӧстӧ, косӧдан кӧ, ми сійӧс казнаа сетам». Эз на удитны сисьсӧ кусӧдны, кылӧ, ӧшинь сайын мӧскыд бакӧстіс. Сюри, а озыр мортыдлы жаль лои казнаад сетны, да сідзи и шуӧ гӧтырыслы: «Со ӧд кевмысьнысӧ эг на удитӧй, а мӧскыд локтіс нин». Сідзи и колис аслыс ассьыс мӧссӧ, некодлы эз сет, ни Енлы, ни бур йӧзлы. Став бурсӧ, муса коми войтыр.